tervist, hea vaataja! Juba pikemalt aega on õues sellised pimedad ja sombused ilmad ning sellepärast me leidsime ka põhjuse, milleks rääkida lisatuledest. Aga ennem kui me lisatuledeni lähme, siis räägime ka kõigepealt sellest mehest, kes mu kõrval seisab, ehk siis Martin, kes peitis ennast ära meie eest ja nüüd me leidsime ta ülesse. Ja nüüd ta pesitseb sellises kohas nagu profileris. Mina pesitsen nüüd sellise ettevõttes nagu profile vehikles. Et meie nagu põhitegevus oleks on siis igasugused autode kerestustööd. Eks siis antud juhul üks meie toodangu eksemplaridest on siin. Kiirabi auto. Et täiesti Eestis toodetud. Aga lähme nüüd tulede kallale. Et mis on kõige põhilisem või kõige mõistlikum või kõige odavam lahendus üldse, et natukene oma valgusseadmeid parandada? Vaadates nagu viimase aja igasugust trendi, mis meil siin liiklus on, siis kõige odavam lahendus on, noh, ei taha nüüd küll reklaami teha, aga lihtsalt praktika näitab, et sõitke Statoili peske oma tuleklaasid puhtaks. Et see nagu on esimene asi, mis nagu üldse igasugust tulede nähtavust parendab. Aga kui nüüd tulla nagu selle põhiprobleemi alla, et need tuled lihtsalt ei näita isegi, kui nad pestud on, siis esimene kõige lihtsam variant on kindlasti pirni vahetus, sest mida kauem pirn põlenud, seda suuremalt tema nagu see valgustugevus nagu väheneb. Et ütleme nagu pöördvõrdeliselt ajagraafikusse. Kelle raha ei ole, paneb sinna tavalise pirni, kelle on natuke rohkem raha, see saab valida endale natuke vähe võimsema pirni. Xenon pirni puhul tuleks ju ka seda pirni tegelikult ju vahetada. Absoluutselt. Xenon pirnide, ütleme, siuke kasulik maksimaalne eluiga, kus ta nagu, noh, kus ta ei hakka ära kustuma. Noh, maksimaalne 2 aastat. Ütleme, et sellised odavamad pirnid, mida meil nüüd turul hästi palju tulnud on, et nendegi keskmine eluiga on kuskil aasta. Et noh, siis läheb esimene, läheb juba selliseks sinakaks, hakkab lillakaks minema, noh, ja siis ta lõpuks, noh, näitab praksimit midagi. Et tasub ta kindlasti ära vahetada. Aga see noh, pirnide puhul on muidugi see asi, et kui üks pirn on juba läbi läinud, see tähendab seda, et teine pirni ei ole ka kaugele minemas. Tavaliselt kiputakse mõtlema seda pidi, et oh, aga teine pirni ju töötab. Tegelikult on see, et vahetate pirni ära, see sama pirni, mille vahetsete, näitab kordades tugevamini, kui näitab see, mis teil seal autoküljes veel töötab nii-öelda. Eks noh, pirnine puhul alati tasub vahetada mõlemad pirnid. No tegelikult alugeeni puhul ka, sest teine kord on ju need tuled on juba niimoodi ehitatud, et ligi pääseda, siis pead ikka tükk vaeva nägema. Noh, jah, et see teine sõiduks see Corolla, et aga seal on ka see, et mõtlesin, et suure urraaga vahetan vähe paremate pirnide vastu, tegin majas kapoti lahti, mõtlesin, et noh, mis on siis 4-5 minutit. Vaatsin natuke aega, mõtlesin, ei, mina viitsi seda vakut eest ära keerata, lükkasin seda samandagalt kinni tagasi. Ja selleks Xenoni puhul oli ju ka veel see, et see pirne ei pea ju enam niukest lillakat valgust andma, et tegelikult ta ju hääbub ju vaikselt isegi siis, kui ta näitab niukest sinakat valgust. Jah, noh, ütleme, et mida suurema valgustugevusega on pirn, seda paremini see nii-öelda tulevihk hajub sinna klaasi peal ära. Ehk siis, mis on nagu tänapäeva autode põhiprobleem, on see, et esitule klaasid on plastikust. Ta on küll hea plastik, ta on küll kriipimiskindel plastik, aga noh, need igast liivapaveri tulesid me oleme nagu siin küll näinud, et ütleme, et nende puhul nagu aitaks tuleklaasi poleerimine. Meil on olemas täitsa mitu ettevõtet, kes sellega tegelevad. Ütleme, et meie asume siin peal Tavasalu küljal, et lähim meile näiteks on Sauel. Aga ütleme, Tallinna inimestel on nagu palju rohkem seda valikut, et lihvitakse see tuli ära ja poleeritakse uuesti hästi peene nagu selle pastaga üle. Et ta saavud, et see tuleb ind, et noh, miks tuli läheb selleks liivaoveri karva, et tal tegivad selleks, et noh, väiksed, ma ütlen, augud sisse sinna. Poorseks läheb. Ta läheb poorseks, jah. Et lihvitakse uuesti siledaks, ta jälle paistab välja, aga noh, see on ka selleks ajutine lahendus, et küll pannakse sinna plakki peale ja küll pannakse sinna mingid igast vahasid, aga noh, fakt on see, et see klaas on juba õhuke. Ütleme, seda kõige pealmist kaitsekihti, mis tal nüüd vormist jääb, kui ta sealt välja võetakse vakuumvormist, et seda enam ei ole. Siis ei aita muud kui kas tuleklaasi vahetus või terve selle laterna enda vahetus. No ja järgmine asi on tegelikult ka see ju, et vanaduses ju nii reflektorid kui ka luubi sees olevad reflektorid väsivad ja tegelikult ka luubi sisse satub mustust ja see ju kõike tegelikult võimendab. Mina näiteks omades eelnevad Honda Accordit, millel siis juhtus selline asi, et ma ostsin ühe odavama tootja Xenoni pirni ja sellel tekkis selline asi, et kaarleeg tekkis sinna tule sisse, mis siis muidugi ka selle luubi taga oleva reflektori ära põletas. Või tegelikult oli see ka juba ennemselt natukene kannatada saanud, aga see siis mõjus kiiremini.
Ja siis ma leidsin, et lihtsam on tellida sinna sisse uued moodulid, mida tegelikult on näiteks kas või eBaystki võimalik osta. Ja absoluutselt. No, eBayst tasub kindlasti vaadata, et sellel nagu oleks, selle tulel oleks ka teatava sisuline mingisugune e-märgistus. Et noh, et eks seal eBayst müüakse ka väga palju Hiinast oletud kaupa, mida sa kuskil tellid, et sa pead tellima kuskil 50 ühikut, et nagu seda tõtse tellimus saada. Et on selline maistoode, et tema kvaliteet noh, on oma hinnaga tihti lugu on ta nagu võrdväärne. Aga ütleme, et kui tuld ennast vahetada, siis meil on näiteks turul on päris palju erinevaid tootjaid. Ja hinnaklass on ka on suhteliselt, noh, ikka suhteliselt odavast. Seinast seina, ütleme. Ütleme seinast seina, jah. Et päris, ütleme, päris originaaltule hind võib seal ulatuda ikka lähes kolmekohalise numbrini, kui siin uuemate autode puhul. Võib-olla isegi üle. Võib-olla isegi üle, jah. Aga ütleme, et vähe vanemad autod, mis jäävad nagu 2000 aastat alguspaika, et noh, seal on sihuke, ütleme, alla 100 euro võid saada uue tule, mis on nagu sihuke uus pakendis, täitsa läigib kõik asjad. Aga üks miinus on see, et see koostab kvaliteet ei ole kõige parem. Ja ütleme, et see sama see nii-öelda laterna klaasi nagu see vihu suunaja, ehk siis see ei pruugi kõige täpsem olla. Et üldjuhul need odavam, see tuledel natukene, see tulev algusvõimsus kannatab. Et noh, see on lihtsalt praktika. Noh, teoorias on nad kõik täpselt samaväärsed, nad on täpselt selle samase quality checki nagu läbinud, aga praktikas ei näita see tuli nagu nii hästi, kui näiteks noh, võtame elementaars näite Hella tuli. Just. Hella on tootja, tema hind on kallim, aga kvaliteet on ka selle võrra parem. Jah, et need, olen näinud, et need B-gruppi tuled väsivad lihtsalt kiiremini ära, kas siis reflektori pealt tuleb see peegel maha või siis kui ostad selle uuena, siis see valgusvihk on selline laineline, et ei ole ilusti sujuvat joont ja olen ka täheldanud seda, et lasevad niiskust palju sisse ja ka pistikud on ära sulanud. Jah, no pistikute sulamine on tegelikult üks asi on see, et ütleme, autol on nagu elektrihäireid igasuguseid, et ütleme, nimetatakse rahvakeeli massi näljaks seda. Kui nüüd panna sinna vaadata, et see piirne näite suurt midagi ostatakse vähe nii-öelda kvaliteetsem piirne, ütleme suurema nagu selle nii-öelda valgusvõimsusega piirne, mida siin esireas võib näha. Kuna voolutarve võib olla natuke suurem ja samas ütleme auto, mis iganes elektrisüsteem on vananenud, tekivad pinge kõikumised, siis ega see pistik ei pruugi seal väga palju vastu pidada, kuna ta on umbes sama nagu see auto. Ja tihti lugu, see pistik läheb liiga kuumaks, kuna see ühendus on kehvasel ja lihtsalt see pistik sulab ära. No ja tugeva pingelangu korral ju tegelikult ka pirnide elu iga on lühem. Et noh, et kui pirnid hakkavad järjest läbi minema, siis esimene asi ei ole alati see, et noh, esimene kord jää küll vahetad selle pirni ära arvad, et kehv pirn oli, et sain seda tagumikust taaskord. Aga kui see nagu juhtub siuke 2x6 keskmiselt, siis tasub nagu seda viga otsida ka natuke auto elektrisüsteemist, et mõõta ära kõik need nii-öelda pingelangud seal, mõõta ära see maaühendus, kas seal üldse nagu on korralik mass, nagu teda nimetatakse. Ja siis sealt edasi minna. Aga lähme nüüd nende lisatuledeni, et kõigepealt vast kõige algsem asi oleks just see, ehk siis päevasõidu tuli. Jah. Kuhu seda paigaldada tohib ja mis moodi see töötama peaks? Päevasõidu tuli, paigaldatakse seda auto esiotsa, taha otsa seda paigaldada ei tohi, õnneks. Et võib tagasõitva juhi natukene segadusse ajada, kui tema seal korraga sinama hakkab. Paigaldada võib teda siis auto esiotsa. Ühesõnaga teda ühendatakse niipidi, et päevasel ajal ei pea põlema nagu muud tuled, ainult päevasõidu tuli. Mm-hmm. See on ütleme LED-tehnoloogial. Tal on siin märgised peal, mis tähistab selle ära, et on päevasõidu tuli. Ja mis see tähistus olema peaks? Tähistus, jõuame selle tähistusene siin, kui me vaatame natuke neid skeeme ka. Mm-hmm. Et räägime praegu üldisemalt natuke sellest. Et no, põhimõtteliselt päevasõidu tule tähistus on RL, mm-hmm. Ma siin kohal ära mainin. Et RL tulega, keegi üritab öösel sõita ja arvab, et see on nagu ilgelt turvaline, siis palju edu talle. Elistagu ette, siis mina kuhugi sinna maantele igaks juhuks ei sattu. Ja see on siis see päevasõidu tuli, et kui me nüüd seda siia väljapoole kuhugi poole näitame, siis nojah, siit ei tule mitte midagi, et kui me siia lähedale niimoodi kuskil alla või siis vastu seda kätt panen ta nagu valgustama, et siis lähedal midagi on, aga jah, ütleme selline niimoodi, et õhtul pimedas mina küll sellega sõitma ei lähe. Päevasõidu tulete nagu põhiteema on see, et igaüks, kellel on ütleme kallid tuled, kellel on sinna kallid pirnid pandud, et ei saaks, noh, see pirn ei põleks läbi. Et ütleme, igal nagu elektriseadmel on oma eluiga. Just. Et ütleme, see on LED, ta võtab vähe voolu, ta koormab vähem auto elektrisüsteemi, generaatorit ja ütleme, päevasel ajal on tema valgus nagu eredus on nii palju, noh, ütleme, tugevam, et on kaugemale näha ja noh, inimese silm nagu eraldab teda paremini. Mm-hmm. Et põhimõtteliselt on ta nüüd seadusega lubatud meil, ennem ei olnud. Natuke enne uued liiklusseaduse
välja tulemist, siis tehti ka siis see muudatus kõigepealt nende kohta ja siis nüüd on nad siis selles liiklusseaduses sees meil. No ja muidugi tänu sellele, et tarbijaid on vähem ja siis saab ka rohelisemalt mõelda, et auto võtab vähem kütust näiteks. Jah, me võime nii öelda, aga noh, tavaliselt on ikkagi see, et tunned, et auto paremini edasi läheb, siis see käib pöördvõrdeliselt selle tundega. Just. Aga ega tema mõte ongi nagu selles, et töötaks nagu ütleme siis tavalise lähitule asemel, et noh, uue seaduse järgi me võime ka sõita udutuledega päevasel ajal, kasutades neid päevasele tulede asemel, aga samas on samamoodi, et see udutuli on ikkagi teatavad tüüpi hõõglampi, hõõgtüüpi pirn. No, eraldab soojust, põleb kiiremin läbi, et leed tehnoloogiat, et see ei ole nagu nii palju valgust kui vaja, aga samas on, ütleme, et ta on ütleme siin nii-öelda märgutuli päevasilu tulene. Ja igaks juhuks mainin ära ka, et udutuledega võib sõita siis, kui põlevad kabariidituled, mitte udutuled koos lähituledega. Just, see on see, mille vastu väga palju eksitakse. Ja siin on üks väike tähelepanek, et kui on läbi põlenud üks kabariidipirn, siis ei tohi udutuledega sõita. Tegelikult ma tean, et mingi aeg oli selline asi, et kui kabariidipirn on läbi põlenud, et siis võid tegelikult juba korduv ülevaatuse saada, sellepärast su auto ei vasta nõuetele. Jah, seal on muidugi see teema, et kui sul on kabariituli on lähitulega ühes tules, siis nagu... Väga ei märka seda. Nii. Siis on ju tegelikult edasi veel udutuled. Jah. Ja kuda nendega on? Udutulede nagu mõte on ikkagi see, et kui sul on nagu piiratud nähtavus, noh, antud hetkel siis ütleme tihe lumesadu, et kui sul see ekraan, mis sinna ette tekib, on nii suur, et see lähituli nagu valgustab sul seina ette. Et sa enam ei näe tänu selle eredusele, mis sul sealt vastu peegeldab, sa ei näe enam teejooni, teeservi. Mm-hmm. Udutulede mõte on see, et ta valgustab ära sul teeservad. Et inimesed, kes arvavad, et sõidavad maantele, panevad peale et lähituled, panevad peale udutuled ja siis arvavad, et neil on ilgelt valge sõita. Tegelikult see on väga, väga siuke väär arusaam asjast, sellepärast, et udutuli valgustab sul auto esiosa ära. See tähendab seda, et silm harjub ära selle valgusega, mis on auto esiosas. Nina ees täpselt. Ja sealt edasi tegelikult silma lihas ei suuda enam nii kiirelt reageerida, sest ta on harjunud selle sama lähedal oleva nii-öelda eredusega. Et kui sul nüüd korraga peaks ütlema tulema sealt eemalt mingisugune teatavad tüüpi metsloom, kes arvab, et sinu auto esiosa on just temale kõige õigem asi pikutamiseks seal, siis lihtsalt sa ei pruugi teda märgata. Aga noh, oleme ausad, ega lähituledega sõitmine maantel, näiteks kui sa jõuad kiirusin 70 km tunnis ja sõidad üle selle ja sõidad ikka lähituledega, siis ütleme ausalt, sa tegelikult sõidad kohd pimedas, sest füüsikaliselt arutada, siis sa ei jõua mitte elus reageerida, kui sul mingi asi sinna tee peale korraga tekib. Et sellepärast on ikkagi maantel soovituslik kaugtuledega sõita. Kuda nende udutuledega on, et kui mu autol on juba tehase poolt udutuled, kas ma võin panna lisa udutuled veel juurde? Ei. Et sellisel juhul need jäävad mängust välja. Selles mõttes, et ongi, et sa võid vahetada udutule elementi. Aga see peab esiteks, see sama element peab vastama sellele, mis, noh, ütleme, mis on udutule nagu see nii-öelda märgised ja ta peab välja annama see valgustugevuse. Sellepärast, et udutule reflektor on alati teissuguse kuju, kui näiteks on, ütleme siis, noh, lähituli, mida peetakse küll ikkagi noh, kaugele valgustamise tuleks. Kaugtuli on siis veel kaugemale valgustamise tuli muidugi. Just. Aga udutule, jah, et sa ei tohi sinna igasugust ladenat panna. Et sellepärast ongi, et see udutule reflektor on teise kujuga. Aga mis tuli see on? See nüüd on konkreetselt töötuli. Et mis ma ta siia laua peale tõin, on lihtsalt see, et siuke alavalgustatus on tihti lugu olnud probleemiks. Et ütleme, tema on seda tüüpi tuli, et sa saate magnetiga katusele panna. Et mis iganes, et ütleme inimene, kes ei ela päris kesklinnas, ütleme, et ta elab kuskil maapiirkonnas, tal on lumiseid teid vaja sõita, iganes näiteks karjamad vaja üle vaadata. Et sa paned selle magnetiga katusele ja sul on pult. Ja sa saad pultistada valgusvihku üles alla juhtida, vasakule paremale, kiiremini ja aeglasemini. Saad patrullida. No ütleme, et on otsimistuli näiteks. Ja. Et lihtsalt sellepärast, et teda, ütleme, et on, sa ei pea tema paigaldamiseks nägema nagu lisavaeva. Et ta saab panna otsem sigaretti, süütab pistikusse, ukse tihendi vahelt tõmmata läbi ajutselt. Et ütleme nii, et igapäeva liikluses sa siukse põleva tulega sõita ei tohi. Mm-hmm. Aga ütleme, siukse töötulen on ta samamoodi lihtne. Oled kastika mees. Ja. Ja, paned suunad kasti peale ja saad kõik oma asjad ära tõsta. Teine töötuli, mis ma siin välja tõin, on samamoodi magnet alusel. Et ütleme, et siuke väga hea abimees on ta sellepärast, et juhtub tee ääres midagi, radas läheb katki. Tihti lugu oled sa selles mõttes hädas, et sa ei saa samal ajal lampi hoida ja radast vahetada, kui sa kott pimedas kuskil oled. Magnetiga auto peale, keerad õige nurga,
lükkad sigaret süüte pistikusse, sul on vähemalt ratta vahetamiseks või mille iganes sealt kuskilt auto alt mingite asjade kätte saamiseks on nagu see valgus olemas. Kas töötulede puhul on valgusallika tüüka tähtis? Absoluutselt mitte, sellepärast, et ütleme niimoodi, et LED-tüüpi tuli kestab kauem. Ta talub rohkem igasugust vibratsiooni, tema ütleme, ta eritab vähem soojust, et selle võrra on siis tema nagu see, et voolutarv on ka väiksem. Et, ütleme, et kui autoga midagi juhtub, et sa ei saa teda enam tööle panna, et tal ei teki nagu laadimist, et siis LED-tuli nagu kestab kauem, ütleme, kui siis ütleme, tavalise halogeenlambiga näiteks töötuli.